lah fol. Tamuhlwel elan kahsrwe kom oraclah. Mimi Rose pa ke. Hey, hurry up. Who's this guy? Who's this? Who's that for? No, the glove. That's yours? What happened? Hey. Ayos. Saturday uh. Aukash. Muh nga kuh aukash. Kom liye, tuh ngan use kuhfwanti ke lutu. Birthday se, first birthday se orek tutu pac. Tuh, I mean Saturday. Tuh, tiac kuh in kuh lah nga use nohfohn na kuhfwan. Kuh orek ke ma lom ah? Orek. Nga muh, nga motko lah suc nga sruok. Muhta orek ke ma luhn. O, komtal enenuh generator, enenuh lamp, enenuh tuh, nga provide nohfohn na. Nga som set up. Oasr mwet muhtwacwacack ke. Nga som set up ma nuh kwewa ngan muh kuh in wi ke. Ifan pa lwen se lal lutu ke Saturday uh. Tuhlihk se nahtuhl tala first birthday. Muh oasr kuhfa fas kuhfwantik inge. I mean, el tiacna enenuh generator. Tuh el enenuh ma speaker mic. Nga liye tuh mweyen first birthday uh sahp eltahl pa inge sruok. Mweyen eltahl ke in sruh ma luhn, eltahl in naolah. Tuhni komtal mahtuhlah, komtal attend tuh arulacna tiac enenuh in. Kal wo lah nga sun kom. Ona, tiac kuh in kuh lah. Ayo. Meac fuhkah? Good. Eltahl oacna fahk nuh sihk lah nga use lah ma mweyen fin day off wo kuhtuh. Tuh mweyen off inge oraclah lohsr, oraclah lohsr. Kuloh nga ke sruokyac kuhtuh srihk ke srackna kahlwem kuhtuh ke. Nga fah tuh tu coffee. Yac kom tiac muhta inse? Tiac liye se kuht muhta weacng, kom tiac som wi kuht. Tok ah, kom tiac muhta tok ah, tiac muhta. Pacl ah, uslah ma lom pacl se inge. Kom fuhkah? Hey, oruh nga. How are you, stranger? Kom tuhkuh inge? Ai, kom se kom pahpah se tiacna wi. Oh. Nga muhta ono. Se kuhtuh won sum. Pa ingacn retire na pwacye. Retire lah tiac orekma, sokot sokma. Kuloh ke kuhtuh se na. Akena orwaclah sie ma, sruhnga met liki lohsr lah. Pa nga forfor ma. Kuloh ke kuhtuh se na. Okay. Bella. Yes, Jenna, you can do it! Yay! Kwewa. Ken sie lasr. Okay, kuloh ke kuht sifilpac aliyac. All right. Neyos, kom fuhkah? Nga liye tuh kom atum ye 21. Ka wo ma nuh kwewa. Oh, nga liye ma kom kuh na. Meac kom muhta paht? Oh. Kom kuh in sila na se tuhsruhk nga fahk yellow man. Well, neme fahk well yac ka. Kuh se kuhtuh kom suhmaht. Nelly nga ma el yac 83 wacngihnlac. 81, kuh se kuhtuh won sum puhs tuhlihk nuhtum kom liye, eh? Okay. Kuloh ke kuht sifilpac ohsun uh. Pacl ma kuht ohsun met ah, pacl na kuht fokoko we ah, eh? Nga kom pahpah ma, Weluhlacng kuh Floyd, ma suc el fuhkah? El oasr na lohm? Oh, wow. Pa inge, el srackna, el kampare archibus, el kuh na retire. Ai, kuloh. Komtal, yo. Neme, komtal wi na ma wi? Kom, oh. Komtal som ke lwen ekahsr. Oh, komtal som na ke lwen se inge, eh? Komtal wi West kuh East? Oh man, kalmac eltahl pa ito, eh, kuht pa ito. Nga wi, kuht wi East Side, tuh kuht ac wacngihn inge pa oruh kuht. Pa oruh kuht tiacna wi. Kuht ac wacngihn inge ke lwen 20. Pa oruh nga tiacna. Ac kuloh ke kuht ohsun uh, se, ninac se inge. Oh, kuh pwacye. Ma lomtahl pa ma se tari. Som nuh Kosrae tari, Scholar? Ke som tari, eh? Oh, kom tuh mainland tuhkuh nuh inge, kom fahsr nuh yac? Oh, wow. Kom fahsr nuh ke ma se orek inge? Wow. Kuloh ma luhlahp ke kuht ohsun uh. Okay. Nga na, I meant, nga kena sramsram sum siyuck lah kom fuhkah lusen pacl se inge. Kom muhta kuht arulacna. Kom sam wi nohn se lasr ah. El muhkwena pa wacngihn, el fuhna ma luhkuhl wi kuht on, eh. Kalmac pwacye, pwacye. Pacl wo, wo. Kuloh ma luhlahp. Okay. Oh, siyuck kom ah. Siyuck kom, tuhlihk muhtwacn yac se kom ah? Oh, nuhtin suc? Oh, wow. Pwacye, kom muhta yac? Nga sang liye kom pa nga siyuck lah siyuck kom, oacna nga nuh sa. Kom tari Kosrae? Oh, tuhlihk yac se inge? Wilfin, se inel ah. Suc? Na eltahl Wilfin na pa el oasr inge, Win. Kuloh ma luhlahp ke kuht ohsun uh. Kowos nuh kwewa sap tuhkweni in kuh in oraclah item se, na finne ticket se, in kuh in kahsruh, wi na yohk se ma kom ke pacl se. Ac ahkfototoye ahksuwohsye sramsram nuh suwos nuh kwewa, na muhnahs, wi kuht in kuh in ahkmihsye ke pacl lasr ke sahflah pac. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Prestuhn. Nuh sesr kom fuhkah? Eh? Muh kuht ac sun lwen 20, lwen ma 17. Na kuht ac fohlohk ke lwen 22. Nga som na Maui sruh. Nga wi na Maui. Nga som ngan sruok ke. Kom wi? Muhtana inge. Komtahl west kuh east? Komtahl wi acn lac, kuh acn lac? Oh, kuht tuhkweni. Okay, kuloh. Eh? Wow. Kom fin tiac petsac lah, nga fin tiac petsac kom na tuhkuh tiacna complete sruh se luhk inge. Kom pa orwaclah fohnlah. Nga muh kom oasr ke oruh kom fohnlah. Nga luhngse ke inge. Solomon, kom tuhkuh inge. Kom muhta tuhkuh. Muhta Kosrae, tiac met pa som nuh Kona ne China. Oh, som sine na. Kom video oruh nga. Nga TV. Na pa nga yac nuh Kona. Na pa nga fohlohkoh nuh. Kosrae, Kona. Oacna in muhtwacn kiyacn na. Na wik tok uh. Fin moul na. What do you got there? Soup? Om that no soup? Can you? Okay, I got it. Thank you. Ikac ke ma luo inge nga luhngse. Kenye, ikacslah ma se na ingacn. Kenye, ikacslah tapioca se ingacn. El oruh hospital an. Oh. Meac el, oasr ma upac? Luhpan lal ah. Hello. Nga kuh in som tacl. Tacl se mukul se, eh? Oh, se ke fluke se tacl. Kal kuloh. Next item, rice. Next item, rice se ingacn. Deacon Nipo. Nipo. Next item. Black spot, yeah. Number 98. Kom muh kom tiac muhta Kona, eh? Acn Kona orek fundraise? Kain se inge. Oh, ma. Oh. Meac kom fahk ke Albury? Oh. Okay, okay, okay. Okay. Nga muh lal ma pac. Tuhlihk se ingacn orekma Kosrae pa el tuhkuh muhta oasr inge. Okay, okay, okay. So ma se pa komtal nuhtuhlah, eh? Oh, ma se sahyac, eh? Oh, kuhpacl. Oh, kuhpacl, eh? Wow. Oh. Handsome, handsome. Oi, not merci, eh? Thank you so much. All right. Next. Option lal Lucy. Inside on right. Right side, DK. Lucy. Lucy. Kuloh. Pahngon. Ikit se nuh ke next. Miss W. Miss Winnie. Miss W. Ma, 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 ma. Miss W. Okay. Hey, next item. Paper towel. Paper towel, so then, yellow. DK. Hair O. Hair O. Hair O. Next envelope, cash. Oasr pac cash. Go. Ticket la, blank ticket, ticket is only the blank. Next, rice, rice se inge. Ticket se inge, NL. NL. Can you? Srihke sin ma. Eh? Una. Eastside 5 lutu. Rice. Dos. Marmac Sof. Marmac Sof, ticket 1424. So, Next item, rice. Rice se inge, ticket, Opin. Next one, guys. One se ma next. Ticket nuh ke SLS. SLS pa one se inge. Next item, sifilpac se ke sin kof an. Ke sin kof, ticket, Mayor O. Mayor O. Alik pa inge. Pa inge, lohm se inge, ke microphone. Fahsr nuh met, Sikiat Kahto, Lawrence, Johnson, Lawrence. Kom tuh Kosrae tuhkuh? O, nuh ke ma se inge. Kom se tuhkuh. Ikit. O, kuloh. 4. U4. Paito, paito, paito. Next item. Sifilpac se rice an. Ticket. RAS. RAS. Hey, kahlwem, next item. Next, one se. Okay. Choose ma. Choose. Next item. Toilet tissue wi ramen. Ticket se ingacn. Marvin. Marvin. Next item. Cereal, cereal. Cereal se inge RS, Deaconess Rose. Deaconess Rose, cereal se. Next item, envelope. Envelope se ingacn, ticket, RGN. Pass, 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 pass. Panel Deacon Richard. Next item, towel, sifilpac towel. Towel luhlahp se inge, ticket. Hello. Are you guys okay? You guys want some soup? You guys want some coffee? No? Hi, Mary. Hi. Dukes B. Dukes B. Steve, meac kom fuhkah? Kwewa. Kom nihm coffee, mongo soup tari, eh? Tuh luhman pass around soup mos se, kom kang? Oh. Oh, ma oasr, oasr. Nga kanglah ma se, pa ma se ahkluo nga kang ah. Iwackin pacna, nga luhngse pac. Kuloh ke kuht, kuloh ke kom tuhkuh. Okay, yeah, thank you, man. Welah lac. Okay, okay, okay. Ke ma inge. Oe kuh siyacl kuhtuh. Muhta mongo na, sifacna muhta mongo tuhkuh, eh. RS. Hi, Winisha. RS. What kind of soup you, I think it's seafood? Oh, okay, okay. Teen Square. Teen Square, Tintin. Tintin, Teen Square. Polly. I like Polly. Next item, rice. Brown rice, ticket se inge fahk muh, ai. Lututacng tahfuh, RS. RS. Ma ticket Rose. Oh, rice set. Pepsi 24 pack. Ticket 1424208. Akihlen pac lah tiac pa elyah items inge. Nuhnak wo lom an, total effort luhn mwet nuh kwewa in taran se, mwilac kuh kohsyak sesr, kowos sifacna etuh, naolah ke kuh se. Kuloh ma luhlahp ke nuhnak wo, suc tari kaliyac ekuh lasr uh, nga siyuck Michiko, inne mwet ma fal in kahslah ke sucu lal Elijah kwewa, lwelah, na muhnahs tuh met uh, oraclah nuh suwos, yohk na in fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh nuh sin sucu uh ke ahkolah wowo lalos, inne kala nuh ke, in tuhkuh sruok kac, pa nuh kuht insewowo kac ke pacl se inge, kahsruh ma elos ahkolah pac. Kahsruh luhn mwet nuh kwewa ke ma inge kwewa. Lwen se arulacna na, kuht tuhkuh nuh sin, kuht tuhkuh nuh inge ke ao 4, 3, 4, ke pacl se inge tiacna kahklac. Na nga nuhnkuh ip se ingacn lah, nga na in ahkenganye kuht, ahkenganye insiyacsr, muh el ahkinsewowoye pac tuhkweni uh. Akihlen mwet se ma el pahngonlah inge lah mwet na oaru sihk pac ke kuhlwacnsap, finne oruh ma ke community ke na el wacngihn. Na kuloh ma luhlahp, pacl se nga pahngon mi, oacna sie mwet ma kuh in kahslah ao. aol kwewa sucu ke pacl se. Kuh, finne Pastor Dawson, Reverend Hanson, Glenn, yac se fal in kahslah nuh lal Mina, Mit. Sang kuloh nuh sin God ma se met ke ahkkweye lal nuh sesr ke lwen se inge, kuht in srongsrong luhn lwen uh, sahflah na arulacna. Nga luhngse elos in sang kuloh kaksakihn God ma se met, ac wi pac fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa ke kahsruh na yohk lowos in muhtwacwacack mas uh nuh mihsenge, kahlwem ke puhslayen mwet ohiyac kuh. Nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Fahk pac kuloh nuh suwos ke mwe kahsruh ma kowos orwacni in sang kahsruh kuht ke lwen se. Ma inge ma nga kuh in fahk uh, fin oasr ma se Laura, nga ke Laura Tipi, liye pac nga fahk kuloh nuh suwos, weluhl Pastor Dawson. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Ma luhlahp nuh ke pawan lal ahkkweye, finne kuht ohsun ke ohiyac suhpwacr, tuh kuht engankihn pac lah kuht kuh in ahkfahsrye ma kunacsr ke lwen se inge uh, sahflah ke pacl se inge. Oacna ke ngihsre uh, nga oruh oacna ke ngihsre uh, Pastor Dawson, nimet uh, nga fah sang sin Pastor Dawson, kuh in sucu kahs na, Tikin Welel fin oasr kaman an tuhkuh pacna met uh. Ma se met lal Tikin Lipe, kuloh pacl inge in kaksakihn God ma luhlahp ke ahkkweye lal, karihngihnyuck lal in kuh in wi kuht fahsr nuh ke pacl se inge in ahksahfye, fahk kuloh ma luhlahp sin mwet, Raymond, Joseph K. Engan lowos, luhngse lowos, puhsisacl lowos in kuh in ahkfahsrye sie ohiyac ma kuht nuh kwewa. Suc kuh finne mwet se ma puhlakihn ohiyac se tari, suc ma puhlakihn pacl fahsr, God puhlakihn mihsenge, nga luhngse wi aolelah sucu lasr nuh kwewa. Sucu lasr nuh tuhlihk sahyac, tuhlihk an, pahpah nuh kwewa. Mwet lal nuh kwewa ma wi ke, in muhtwacwacack fahsr nuh ke pacl se inge, takelek, akacsruhi foko. Fin tiac ke akacsruhi lowos ingacn, kuht ac liye ohiyac ma sikyak. Support ma lom pac. Lwen se ma inge mine. Okay, okay. Kuloh ma luhlahp, sang se pahng an kul se inge. Kuloh nuh sum pac ke kom kahsrwe kuht. Eltahl kwewa etuh oasr ke lwen se inge uh. Oasr pac mwe kahs. Met, Mita. Kwewa mwet nuh kwewa, nga koflah na tiac oraclah fihsrwacsr ke srihpen srui luhlahp luhk. Tuh met liki na nga sramsram uh, nga luhngse sang kuloh kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Kuht kuh in akihlen program ah fahlah wo. Srihpen tuyak luhk uh, nga ke tiac pacna ekuh ke sramsram tari ah, tuhsruhktuh nga ke aollah tuhlihk nahtuhl Nemita, Pahpah Alexa, in fahk kuloh na ma luhlahp nuh sumtacl. Fuhnuhna tiac kowos, kuht ac fah tiacna oraclah finsrak lasr uh. Nga ke pac taltal nuh suwos, fin oasr ngwetngwet kuh ohiyac kuht oraclah, tuh tiacna sun finsrak lowos an, nuhnak muhnahs nuh sesr, ke srihpen muhnahs, kuh suhpah in mukwikwi, kuht suhfal, oasr ma kuht suhfal nuh ke, nga ke tuhlac kuht ke pacl se inge. Kuloh na ma luhlahp, pa inge ma nga ke fahk, kuloh fong. Sang se pahng luhn Timothy se inge. Well, oasr pac mwet luhngse kahslah, wona pacl uh tahfonglac lasr, na kahs ma kihtin kom in kahsruh orani kutkut se luo ma oan siskom, acn ke muhta we an, ma fihsracsr pacna sesr ke pacl tuhkuh. Kuloh pac sin mwet on ke ma wi kuht mihsenge inge, eltahl pac on ke mwe kahsruh, ma srihke ma srihsrihk, eltahl pa fahsr ma ke kala, elos lwelah, elos lwelah ke pacl nuh sesr ke pacl nuh sesr. Yohk na ke lwen tos. Oasr pac mwe kahs, oasr kahs na. In pa ingacn. Oasr pac nuh ke sio in ma, lwen nuh ke etuh in kuh pacna kuh, ahkolah nuh ke. Linda. Kuloh, President. Nga wi pacna siyuck ingacn, kuloh ma luhlahp suwos kwewa ke suwos kwewa ke, elos ne fahk muh, se muh pa na ona ke elos kwewa. Na ke kowos kahlwem ke tari ah, viewing kuh burial lal tuhkuh se tari ke lwen luo. 8 ke lwen ke alu lasr ah, 8 ke 12, som ne Hawaii Memorial ke Ausie. Ausie ke Chapel Hill ke Hawaii. Nga muh oruh yohk pacl lasr ah, next week ma fahk na oruh kahsruh nuh ke week lasr ah. Kuht ac focus ke Christmas kuh fihliyac lasr ke ma kuht nuh ke kwewana in wi church lasr uh. Oacna ke nga fahk kahlwemye, pacl fototo, na kuht ac oruh kahsruh nuh ke lesson. Kuloh kalweni in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke ma wo lowos an, na muhnahs, mahsrlohsr kac, kuloh kuht ahksahfyelah mwe finsrak lasr uh. Chamberlain, kuloh na ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Tulen. Pa kom lohng an, January lwen 2 pa viewing, kuh finne pa burial luhn mahno se mas. Kuh yohk kowos, sucu an, usre pac kahsruh luhn mwet nuh kwewa nuh ke mwe kahsruh, oacna kom tuh orwaclah ke lwen se inge uh, kahsruh pac sucu. Fin wacngihn news mwet sramsram uh, nga ahkkahlwemye luhpah yohk se ma kowos tuhkuh orwaclah ke lwen mihsenge uh. Tuh met liki ngan sifilpac fahk kuloh ma luhlahp, sifilpac ahkkahlwemye ohiyac se inge, ahkacsmakihnye kowos, na ma lasr nuh kwewa, tiac ma luhn mwet se, mwet se, u se, kuht nuh kwewa ke ma se sikyak yohrohsr uh, ul pacl uh, wacngihn mweun, wacngihn mas kuh kuhtangyac tuhkweni ma lasr uh, kuht ac ahkfahsrye ke ohiyac se inge, nuh sin mwet Kosrae fin acn Oahu, mwet Kosrae tuhkuh ono Kosrae me tuh koluk ohiyac, pahnglah pac, kahsruh pac. Na, ma suc el arulacna active pac ke ohiyac se inge, ke lusen yac, muhtwacwacack nuh ke kuht oruh nuh sel ke ekuh se inge, na kuloh ma luhlahp el fin ngwet liye kowos ke pacl se inge el arlac engan ke orek lom, in orwaclah kahsruh srihsrihk lom nuh sel in kahsruh ma nuh kwewa. Oacna kuloh ma luhlahp. Esam lah kuht tiac srwaclah mwet ke kain in alu, mwet Kosrae, finne kom Pentecost kuh Catholic kuh Jehovah Witness, kuht oruh kwewa tari nuh sin kais sie sucu inge nuh kwewa fahsruh. Na tiac srwaclah mwet, kuht fin pacl uh upac, kuht muhta yen sahyac, yen sahyac acn sesr. Mihsenge arlac yohkwelihk pac moul in ma kwewa. Cost of living, arlac sahsah. Cost of mwet misac pac, wi pacna sahs ma inge. Pwacnwacng, enenuh akacsruhi lasr nuh kwewa ke kain pacl se inge, in tuhkweni orekma. In tuhkweni akacsruhi, na ahkfihsracsrye. Pa na kahlwem ke pacl nuh kwewa kuht oruh ohiyac se inge finance. Mihsenge tiac eklac, oacpacna, pwacnwacng met liki nga fahk, nga sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Tuhkuh, suhmuhslah tuh mihsenge luo tuhkuh, molwelah ticket puhkantwen. Pa ingacn finsrak se. Kahsruh pac ke mwe kahsruh. Pa ingacn akacsruhi. Luhngse, yohk luhngse, pwacnwacng ma inge kuh in se. Nga ngihsre Pastor Lance Toto pacna yuruk elan kahslah kaliyac pruhe lah pac ke fahsrwelihk lasr. Tuh nuh ke pacl se inge, pa inge luhpah se ma kuht tuhkweni kampare orwaclah ke ekuh se inge. Kahto kuh woiyacn ohiyac se inge, kom tuhkuh ke ao 4, kuh kuhtuh inkaiyacsr tuhkuh ke ao 6. Mihsenge na ao 9 tahfuh. Ao 3 tahfuh kuht lihksreni na mukwilac ke ohiyac se inge, orwaclah luhpah na wowo in sang kahsrwe kuht ke kahsruh se. Pa ingacn kahtoiyacn beauty of it, pa nga ke nga liye. Ma nuh kwewa tuhkweni na muhtwacwacack, kuh kaki ke nuh ke pahruh luhn mwe kahsruh items. Ao 3, 4. Orwaclah luhpah se inge. Pa inge luhpah se nga ngihsre sie mwet an in tutlaram. Drum roll. Lomina, Laceseng. Oasr kahsruh luhn Etawi Church, kahsruh srihsrihk sang weacng ma kowos use inge. Luhpah ma kahlwem ofong uh, etuh tahfwelah pac lutu ke 1,000 ma donated sel Senator Asher, Johnson Asher. El tuh yorek yohrohsr ohiyac kuh tuh el sahp na som. Ma ingacn el sang nuh sin tuhlen lutu 1,000 ke mani cash, el sang nuh ke ma inge we. Luhpah ma nuh sin. El, pa ma luhlahp sun pac. Pa inge. Luo, tolu, kama, yuc, sie, zero. Sang sie pahsah luhn mwet nuh kwewa. 23,993 pa kowos orani. Luhlahlfongi muh cover kwewa expenses ma expected ah, kalmeyuck tari muh pa ingacn ke ma nuh kwewa ke mahno se inge. Nga kuloh ma luhlahp, nga ngihsre met lwen srihpac tuhkuh kahslah, kuh finne met uh kuh srihpac fahk kuloh sin mwet uh, na fah sang sel pastor elan kahslah pac. Tikin Wel el wacngihn. Ni, Kara, Amparena. Kom program se. Program se, program se ke Tuesday. Oh. Nga ma pruhe se ma sramsram se. Wow. Yeah. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kahsruh na yohk se kowos orwaclah in sang kahsruh mukwikwi. Wacngihn ma nga kuh in sang fohlohkihn kuhlwacng yohk lowos nuh sel Alex ah. Luhngse sifacna fahk kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Nga tui inse inge, nga in tiac kuh oruh ac fah tahfwelah. Nga fahk kuloh ma luhlahp. Nga sang nuh sel ke pacl se inge, nga mita ma in sruokyac, yac nuh ke ma nuh kwewa ma. Mita selos, kuloh ma luhlahp. Pacl in ahkkahlwemye kuloh lal nuh suwos. Nga ngihsre pastor elan tuhkuh kahslah kaliyac, oacna pacna ke lasr lal taran kuh. Kuloh sin Leum an Lord ke mwe kahskahs uh. Sahp lahm se na lula na lasr, tiac kampare orwaclah, ngan tiac sifilpac request in luli ne kuh ke Pastor. Kuloh ma luhlahp ma se met nuh sin God, kuloh ke kuht kuh in ahksahfyelah finsrak lasr nuh ke pacl se inge. Kuloh nuh sin mwet kol lasr inge, kuloh ke pacl yohk lalos. Nuh suwos nuh kwewa, kuloh, kuht tiac kalweni ma el fahk uh, nga weluhl ke luhngse lowos an. Kuloh koflana se fahsrwelihk in fahk kuloh ma luhlahp God ke luhman kuhlwacng ma kuht puhlakihn ke moul lasr uh. Kuht tuhkweni fahsrwelihk ke pacl se inge in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin God, met liki kuht fahsrwelihk. Kuht tuhkweni pruhe, muhnahs kuht, mihslac kihtin pacl inge in sang nuh sin God. Tarilac ma luhlahp God, fahk kuhtuh ma oasr pwacye na pwacye kuht akihlen luhngse yohk lom nuh sesr. In moul lasr, puhlakihn mwe kweok, mwe ahsor, tuhsruhk kom tiac tui in kuh in lihsrihn kuhtyak ke luhngse lom. Pa inge kuloh ma luhlahp, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa, mwet luhlahlfongi nuh kwewa ma oasr in kaluh in kuh in akihlen liye enenuh lasr ke mwet sacohk lasr se ma pahngonlah kuh in kahs somlah. Tarilac ma luhlahp ke mwe kahsruh kuh ohiyac ma kom use nuh sesr kuht akihlen ke moul in mwet lasr kuht tiacna motko ma kuh in sun luhpah inge, ke srihpen kuhlwacng ke luhngse lom kuht akihlen na pwacye. Lwelah kuht in kuh in tiac fuhlweack in suk lom ac fahk tarilac ma luhlahp lasr nuh sum. Kuloh Pahpah, ke kuhlwacng lom yohk nuh sesr. Inge kuht ac ahkolah pac in eis monglac lasr, kihsre ma luhlahp sum ke kihsrenyuck lom nuh sesr in kuh in se mihslac, in kuh in eis fong uh, ac fahk kuloh pac nuh sum kac. Ke kuht fahsrwelihk, kuht tiac pac etuh lah meac oan met liki kuht. Kuht ngihsre sum nuhnak muhnahs Pahpah wi kuht, wi kuht nuh ke acn kuht in monglac. Tarilac ma luhlahp, kuloh ke kuhlwacng lom nuh sesr. Pruhe ke wen Jisus Kraist Mwet Lahngo lasr. Amen. Kuloh ma luhlahp, pa inge lusac luhpah, kuloh sifilpac fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa, kuht ac sifilpac ohsun ke ohiyac se inge ke kuht se tuh. Kuht nohfohn na puhlakihn, sucu nuh kwewa puhlakihn pwacnwacng, sucu nuh kwewa involve kac. Kom oruh ma kunom yenuh, fin oasr sucu se lom tuhkuh tuh puhlakihn ma inge, kom pa aollah in oruh ma se inge fin acn. Kuloh ma luhlahp, wo ma nuh kwewa, wo na fahsr nuh inge, yac 8 nuh mihsenge, kuht srackna sruhk ke wo, kowos arlac suhmaht, pa na kuloh ma luhlahp. Pa inge ekuh lasr uh, arulacna lasr uh, ahkkweye kowos, be careful ke komtahl yac som na. Af se inge oruh lohsr pac. Kuh pa ingacn, na muhnahs liye kuhtuh nuh an wi orani, sang nuh ke trash ah, kuht fah som liki kuh. Until we meet again, aloha! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.